Guru honorer baik yang gajinya tibang 300.000 sebulan pakai dikata beban negara sama si Markona. Lah terus apa kabar Ono? Pejabat-pejabat yang gajinya 3 juta per hari tapi masih korupsi. Apa kagak jadi beban rakyat itu? Lah guru mah udah sewajarnya dikasih gaji di atas UMR. Karena pekerjaannya kagak gampang, tanggung jawabnya berat. Kudu ngajarin anak orang dari bego sampai pinter, dari belum kenal huruf sampai bisa baca. Bohong kata